flower buat adik aku. Oke guys, langsung aja kita buka ya guys. Maaf ya tadi itu ada adekku. 1, 2, 3, coba. Apaan ya? Ini tuh kayaknya deh. Aduh, please. Jangan dirobekin kan? Gak apa-apa kan nanti. Ini lagi. Lah, setelah puasa nanti habis. Kan isinya kan tinggal loading. Itu yang ada staples terus ininya bikin lagi. Itu bukan ini ya. Tapi ini dipesennya lama banget loh guys. Kita nggak pesen tapi datang sendiri ya guys. Sudah berapa hari tahu? Lihat, kita cari dulu. Ini yang punya aku. Nah punya aku kayak gini. Ini aku. Nah ini aneh. Masa ada kubu-kubu kayak gini? Oke, kita taruh dulu ya guys. Oke, kita coba buka ini. Ini apa? Buka ini dulu. Jangan lebay. Kita emang lebay ya guys. Oh, lucu. Sumpah ini squishy guys. Aku nggak tahu ini apa. Squishy cupcake. Dan tapi kayaknya nggak ada packagingnya. Ini coba buka. Coba kita buka ini ya. Siapa tahu ini packagingnya. Tapi nggak tahu sih itu packagingnya. Wah, squishy lagi coy. Nah, kita banget yang kita mau squishy homemade tuh. Dan dia ngasih squishy homemade. Ini squishy maker kan? Iya, squishy homemade. Ini apa ini namanya? Ini kayak packagingnya deh. Aku takut. Ayo simpenin. Hari aku yang video ini tuh ayah kita ya. Nah ini ternyata namanya itu funny cake guys. Lihat. Oke, kita langsung aja masukin ya guys. Wah, packaging. Tapi kok aku dapet. Ini kalau kuisinya yang selalu aku dapet ini. Nah, ini namanya berarti flower cake. Flower cake, guys. Flower cake. Dan ini tuh namanya flower cake. Dan ini sendirinya udah namanya flower cake. Aku udah masukin ini deh. Sekarang ada aku. Kita masukin juga ya guys. Takutnya berantakan. Padahal kita mesennya helmnya guys, bukan yang itu. Nah, helmnya tapi udah datang. Nah, udah kita beli kuah kan? Kita pesennya sepatu jam terus masih pesennya